Sarah, please come back. Inchuna wakili, egera tokore ase tuatigere tenchera. Egera togende topiki ngao. Ngate balende aisuru. Wacha tutafute wakili. Obeire busy sana. Nguchale tatainga inkiabe abera busy. Lakini ochire victorious all the time. Andonsi ase wakili akoba andonsi. Iko konyora akobo mobui. Iko mono oikire ase studio. Egera tutabokie ase tuatigerete last time. I think 3 weeks ago. Alitu abuate wakili gase studio kolende ochire egera tokora twatigerete egera tuchitogende gente kingao e wiki egocha eyendizi tv ritukoneria Alhamisi eri chiko egera tochikorigereria ali twatigerete njera se bali monyorete bali mwangagerete chisimi konginyoria you get bali mwasoire for the first time nguchinde ko batainganki tokorigereria semambe yabono kolende agenda gali ya semitandao yaito ya Facebook tonyore buna Ndizi TV News Digital na bogo YouTube no togotoka buna Ndizi TV News na nabo konyora Facebook muna Surround Twitter egero sanga monenche asenchira yobekera ntobaisa gosuka ekiagera yenengana etolengete into abagusi engane goto chande binto tokorora and all that igabana tobaisa gosuka nonyanga ke nganchere inche amonayo mwancho moligeria tomwaleganie omowakili ito wakili George Morara Bwakuma aikire ase studio. Karibu sana wakili. Asante. Happy to see you. Happy to see you too. And you look good. Thank you, ma'am. Welcome. Bienvenido. Mwancho motegereri no mo ligereria. Yairige ka keigo je Morara George Bwakuma. Omo wakili. Omonogeri bwa manganaye ke katiba nege sheria. All right. Ase omo chobo songo na Nairobi. Nande onko basabo kwabera na irechi wiki beresato ebona nyore tunkabwato na gasi beresato ekinde kimumanyete nande ntogendera to kuchimotu lakini rero nabona nariyeteira na wikangekerani ekorona nyorete notification kurwa Ndizi TV Sarah Brighton abatenenerwe station bagonte na mbatake kongariganiga biamono na ikirega nanda se twatigerete ko twarenge ngakyo mari twarenga twarigerete amangana ya amaremo yes tokari ya amaremo gare chinsagi sato asense yeto ya Kenya aseke katiba yeto Constitution of Kenya 2010 amaremo gabagendere maragatatu amaremo gabagendere ngente kokuna private land no bole mubweke binafsi ina twakwanerete to kama otabe ya kaberege community land community land no bolemo bo komiliki wane community osnabantu ekyombegete abanyakenyorogete na ya gatatu yere government land amarema ya komiliki ose atwarire osare obonyene bwaye bole bwa serikali so bono tugukwana rero ona tete turigererie asenge juno ko twachagete na namare moto ngukwana to tete tukunya kwana chinsagi chonsi sato to kore ene tomanya ko genda se enenende so community land igera se katiba ne katiba yugere article 63 na community land nara kurukona amaremo ayobwamo amarema ayobwamo amarema aria aye obwamo ye ekenyorogete ose ekabiragete ose ebikaro biekemila yani shrines. All right. That's a good name. Shrine. Yes. Bon, ikaro yeke mila etoratebe igenga asegusie yito ase totebe muna ntobwate manga igora sakuru kungoro ya mwaga ngoro nere ryo kuruta gento kyagenda getaikoirana bono kenege gento kibwate chidesturi ne chimira gete cheke gokoenda Mombasa mate garia abantu abakuru abamijikenda babwate bintu bakekuruka na chikaya shrines abantu aba jirani baito ba matega abagere babwate gente gekaro kunga gotmikaye yani ase babwate begenete na aba bani babo ase ose bakorete gento gete ase getasikire asikire bono tutana ekegoro kerikere manga
kegoro kerimanga kiria gokere a community land. Yes, yes, sure. Buli nobolemo bole bwitu bwe nyomba ya mwanya getinge mugusi orosano rurwe mate gaga bugirango mate Nyangweta forest Nyangweta forest is a community land. It's not government land. Yeah, it's community land. Okay. It is classified as community land. Okay. That is why noana koko within a factory yoch kobe kwaro na kiro cheta serikali ya Kisii county government. Chi community land bore mobole bwe community bosu bwe jamii. Yeah. Obo bekere entrust yani bo bekere ekerenga yokolendwa ne serikali ye county. Okay. Asa usinara yunako irabere. Yes. Ayare community land. Etafauti nero ye community land ne government land. Era ini yokobagana obole mu bwa serikali no bwa community ba tianko iraninka ake sara eri ndo understand ekeroko genda totebe chiro noroche chire kurukugesima gesima rorali gatiga no chobole mu rore chiro gatiga albotigire gatia ase gento kera chikebe kunonye ne shedi ya bangina koneri chinyeni boli ne community land boli no bugera mu bure controlled n'abantu bari abanyene gari nakyo kwegwera na tubwate gustugutwarira chikomiti kitenenete chiro a committee ye nere bwate authority. Yes. A county government nere bwate authority yobole mobo nakyo korera na obole mu buri obotigire gari enamba yaye ngubwate namba ya bole mu buri teri kiriyete serikali teri kirina government of Kenya enamba eria igere vested ya renge vested asinga tukinkuru chi county council county council ya Bosomo. Council, yeah. Ose county council ya Ogembo. Bono obole muboria na bwe council ya bono bole vested as serikali yeto ye county. Nere kuna cheki na ne chireko ekubekuga. Iga asa gotukubutora asiniga etaye ye master ya nene ye umurekera bangina usaba nto okore byasara botuko ase kubeko. Eri bono tenide konyora libaga umonta akondiswe akanwe obono bole mu bwito bwe community totenene. Okay. Okay. So a community land nebwate lichiko bade katiba yaro setigwe ekatware gepengele kijya community land ase article 63 ekamanya go chance katiba nyanja tena machiko naro sigwe ayuko konya koelekeze katiba ekepeng nini karosigwa lichiko likuru community land act elibono na ilitenete na ki community lands echi na ki amalemaya na ki agotenenero amalemaya elitwa kwana bintu biri nako na ligiko kolenga ebi inki community land inki akolerwa community land ne yeito bali aba ekyombe kelike kebobwate ebisa ko ibinde abajirani baito moino gaba masai bobwata amalemaya manene manene aya community garoro as okolisi chombe chia mbori buonde ya ndina bakolete chombe no soka ne chombe chiao ndina bagoswa unokuruko ole morara na so ne chombe chana narisha paka chegota na chirani bweri bwana ole Brighton na recha na gakuboka mambi gakoira abeko naye Sara betimane gyaba maze bagoro komo mosubati aserieta liri tangani lakini njema etore ligota no ino mumuronya gete bono naye na boko ndori isio njibwati mupaka musomonto gugutanga na tokora kende ndienda kuboria Sara diswali ntate kuboria yes a community land ye kwaboria ne ya serikali gose ye community land na ninkubaganire obole mugari ase obisio mu county commissioner boli oko ku government land. Now it is government land ali ne obisio serikali ali aso bole land siere boli oko ku government land bono bole mo bole e title ne ya serikali obole mo bwatara chambiri no bolo ke government land tara jambiro no na wako na no mbone go gendo agikambia ororo oikaranza muntu na koruzio yeah tara jambiri gali bone community land
echireria bono buri mubweito turwete tokorera ikigego tokonya igigo isaneki okay bono kwa tofauti ya Rosara community land neye obolemo obole ororo na ande bo entenenera igere muna tuate abakisi county government asebono kere nere serikali engamberi ase erasirimali ne ense yeto yagusi lakini obolemo buli bwatara chambiri oboro obweito ntwaba gusi oboro obweito ababaga abanyenega tokonda ngitona kitekina ko bokorera ne chiro tobege torro ya ere adarani tokonda obonchorero bwakorwa kugora amatunda kugora chinyanya chinyeni kugora chianga ne bindo binde boli bono boko baruna bone community land ngo gosangirire bango stara chambiri Oskari be county county gosangirire ba serikali anana gochera sangire ba okay tianda akoboria tara chambiri nogenda nonya chinse cyabo tukagedike runo kero chega umuntu narugukana none togweta gatiari ekero gweta garia serikali office chicha serikali county commissioner tukorango sie kabarega konyo umuntu abwatite bunduki agote na rudi ama hakuna njia hapa tara cha umuntu narogote nagario tokana bone ina kike kurkuna obore muburo bweito into abanyana tobegete na ndenki totaete bokorero. Wow, I never knew. Nje buna sara. Tumete sayo manchumulira na kiumanyete na daraja mbili. Nchokanya maete ne entity ya serikali. Ne buli mubua serikali. I didn't know. This is why tokorangeli wakili ase studio ototebinga. Muna wana totebiri boronge community land na government land. Tofauti erororo. Ama ene karo gweta taraja. Ondeta yole na acha nae wakili. Agine karo gweta bwateba bisichia county commissioner baskali baro agitegesie kire hakuna njia hapa. Kwa wakili, I was wondering how do they identify ngawano obuli mubutika bwe community. Ju initially gomanyana na arengo or says that's not the case. Amare Monsipi ase ense yeto ya Kenya mtu alenge ense yo mo boberu mo colony. Mo beru mo colony akaweka amare Monsipi egento yoko kwa under the crown. Under the crown na mare Monsipi omoteneni osomanyene no mo omoruoti bone diriga alinge malikia Queen Elizabeth bona mare Monsi na rurenge eyo a crown ngi community amare Monsipi na ye serikali. All right. Bole mo bonde bonsi boro bwarengo na ndabo chikobo no bwa serikali. Serikali na rebone kocha yabagana amare maya manya koba chinsa yechisato. Okay. Oh yeah. Community mboro byobo omusitu gete munori nyangweta twateba. Nyangweta muntu tayo gutanga ucio kaje to chikubutore meteri. Lakini onye goro muntu egenete mitishamba bunanje. Na boko gendo otwe obo metegete ogendo orosio bosaro. Community land go yarengo ase sababu gete. Sababu y'abantu bali bana bamanyi moina yo yarenge bali isi chombe cyabo. Sababu ye ebisakubinde go barenge bagenda ase bako bagosangirira maryogo n'ebintu binde. Abande babwata community land yecyase chinkaransero chiekemila. The shrine. Shrine. Ne chiakaya twateba. Ntobwate igaria central asigeto basigeto motegeto yo bokoro kumugumo. Mugumo tree. Mugumo tree. Aya ntobwate moino gari Kakamega. Ekero soka Kakamega okuruka hega. Azinari gari babwate ngende kwa the crying stone. The crying stone. Ebintu mbiro bibwate implications chechi community gete. Ase atigire asenge chiyo sababu gete. Asenge chiyo kenyori gete. Yege sakuye yabantu gete. All right. Asante sana wakili asobo kebeka bya. To me, you've enlightened me so much. Namanyete boigo. Namanyetenga community land. Nobulemo sino abantu bekenyoroiga tugurete somewhere. Obukanyanjira bumwe the community land and totolo say komi then tuagore kiginga kyobulimo. That's what I've been thinking. But mbia mono asogo tobeka na monto ndebansi otamanyeta I think kwa nyodra maigerio
ora otaya nyora ndi naende kutatiga sumurubuli bwensa keli tukoli Alamisi lichiko na wakili George Morara Bwakuma. Wakili noto nande mebwika nende ya community lands bona mno watabirie chiro nande na aralia ake nantunkaga gusi ntore limited as community land male maitu tayo tubuati biginga male mama nene aya to identify lakini aya mange asoro chaba manyiro goroga to gweta kilomita chinyinge tore gari mera kino botaikoera amanga male mari gatenene irene Lichikeria Community Land Act ne katiba ya Otabegoria Community Land. Aya naru example yeito ya gusiga amale mali ayo community. Aya igatorigereti njanaye. Obole mubo libole igoro manga. Bole nobole mubwe community. Obole mubwa nyangweta. Bole nobole mubwe community aseitoga. Alafu amale mayale chichireji. Chichiro nere liye nande ngoro example. Ntubwato gembo. Aligati alia. Yes. Ntubwate nyakoe. Bole mugaga se shedi yabekwa. Bole nobole mubotari bwa serikali. Amale mwe serikali inyora na ya namale mubone chiskuru. Male neme chiskuru gaba chitaito cha serikali. Yes. Amale maye chi polytechnic kuna kisi national polytechnic. Ne private property ya serikali. Toko gendo ochiko karabintu bya oro. Lakini community land yebono na ko example erensa naintuga na ko community land ya tarajambiri nobure mubweito waba abagusi ababarangega tali bonsipi tali umuntu karikurwa mugusi orwete gasieka ya na gasieka na bwate community land gari aka muburi butigere gari echiro. Yes. Obo bwe serikali igabwate etitle bunabule mubonde bwose. Okay. Marema ya manga community land na yoroche chichiro gatiari tabwate title. Marema tabwate title. Okay. Ose title mbone chikote makoba formalized. Na dichikeri abegetu di beke amarema ya atware nchira yogotenenerwa kerega abete atateneneiri abantu nobo ngaini bwito tugasoa kunyaria narayarire bono abantu bakanyonchira ku community libaga ngoncho karu community agende government edina liara akonye jami agonchurwa gacha private kwande chirogete kwanya robole mo bwarenge esquire wacha kwanya bwabere triangle bwabere nandi bwate chikono umuntu chirorosiri title ne title karo yaro sigwe etumegete the due process yani etumegete chinchira chindonge yune title ndonge kera a community land government land na private land ayonsi nanje irasiri chiko gonchura obole mukuru community which private na beko nyareka. All right. Na kie kunyarekana eyego chi process iria chi allocation to kogora community land community land tebwa dia so chikora ko then na kio kanya ole title chi title chi cha community land chi cha togete na kiri chikeria chitokobekerwa ritange amalema ya community konya na koirwa aya igete koirwa community land cha banda chike kegere aba nainchi usaba abantu abanyane obole mo bobore community mbabo ganeti aseke gorieke na ke gorie yegocha so akerwa ke yobole mo bwe community igo gwa ke ya uwezo bwe jamii yeto nya nabagusi okore gento gete gego konya abantu bonsi I see. Ekero kwa bonchora ku community bwaba private land bone yo bwabe ke binafsi na ande bwa konyo monto yo mugo so community land sanganchi keta community land se cha bwanata chirendwe chigiterwe bona tianda abori ari swali Sara mbori no mwancho murigereria ekegoro kerikia manga gyonsipi igo ke bwanta ko no bole mubwito
ajo so kwegena kwao igote atonyore no muntu chire garia ona chire boke orosire hoteli ayo that's not possible. Very possible. Very Lakini eranyarekana hoteli egende gento gete kerosi gwo ye koro kya bagusi bagatana iga eyenero that is a major tourist attraction ya mwanya getinge yes mwamugusi enchire setup eriere no ne bicho montakuri na igoraria hiking ya okorwa igere gentanga gekoreta revenue gekoreta enibo gekoreta amapato ase serikali ya Kisi ose serikali ya Nyamira eju ya konyere jamii yetu abe serie koro ya soira sikaganje gitu nerera konye ase tonyore revenue kurwa central government as a county ose devolved systems. Wow, that's very wonderful. Nganchira wakili otaragendera so much message ya chirega iga naro kuro kwa Valin Bikoro kuro chinse mocha suswa kolenda kote vale nchira gochi Nairobi osiekire eskuru ase half term no mwalimu agote banga wow wakili karibu sana we really missed you and Sarah welcome back, this is amazing. Asante sana ale nchira gochi Nairobi otebirende wakili karibu sana na inchonte very karibu asante ndoche Samson Oroso kwa chisema cha machoge cha Ugembo following the show. My favorite wakili is in the studio. Asante sana wakili, tulikuwa tumekumisi oyoneli shabikiria fan number 1 ako ni ali Ugembo monchororia oko ni tiles and glasses ekero gocho gutwara tete kuagacha ligiri shabikiri kuwancheta sana akoro kwa Samson Oroso akoro se asa akoro kwa Habak. Asante akoteba na kubwatetie bene. Asante sana Geoffrey Onyancha kuro chinsemo cha South Mugirango. Daktari no munyagitari alega alianduru akoteba following through online wakili. Asante sana kwa kukuja kwa studio. Thanks for such wonderful enlightenment. I never knew about community land. Nere na babu ikaine Sara na gatia mashabiki ande biamono sana. Walimaganda tuko tumachi ujumbe wetera se namba yesimi SMS eyueregabu ase TV yao. Bali kiri wetera online Sara wetera online Dizi TV News Digital ndochenga Eric Okinyi agoteba good morning ni Eric Okinyi Jogo kutoka Msovet niko ndani hadi mwisho gotea wakili biamona sana waziri mkuu agoteba Sara na Brighton biamore abo ase studio welcome back long time and say hi to wakili we are really following biamona sana Nyangarisi Edna agoteba no alime yomorovelio Matunda Teresa nere no alime agoteba ni nchemochi esero mokimbizi ritukolia ankio asante sana agoteba kwinyora amange guchimagega kulenda agoteba ngatuko ndani asa wakili asalimiwe Bismarck Mokwa nere no alime kurwage tembe nubia agoteba niko ndani na bibi yake Sharon na no mwana yokoro kwa Eugene asante sana agendra gutuma ujumbe pongeze gepindi aende nabokubulia wakili riboli yao igoro yamalima ya kwenye totigareti we are talking about community land as well as government land ndochenga toisire gukora mangana community land wakili toisire gukora togende twakore lakini ntoiraneria mabori ndairorere tokwanda turigere public land public land ebona obole mu bwa serikali amale me serikali na rari yayo na amale ma ya serikali na ronta itobe abango gotegerera ake obole mu bwa serikali mburia engakie richikoria soete bwarenge korrekana gosibwarenge ko bange korrekana no tal bwa montonde bwanze no bwa serikali amalima ya serikali bwe bori na rari yayo amalima ya chipara chionsi aya nambule mu bwa serikali ipara gera sobre mu bwa serikali amalima ya serikali na rari yayo amalima ya serikali na bule mu bonde bwonsi bogorire na serikali serikali yanyane yakanete ekabutwaro bule mu bule mu bonde bwonsi serikali irete by reversion igere gento togoteba reversion neria na obolemo serikali echiche egorotia bante kanganya abantu ekaira bagoteba gago obolemo bobwa Kisi campus obolemo bobwa Kisi school na sande
abantu mbarengaria bakang'anya guchiro olera mani asakuru kuikorongo bono nabo tukuma chikuigwa asege historia obole mombole mate gaga bokoro kwa ase sewage iretwe mate monchari ya tanete ko monchari mata asuneka en serionsi na abantu bamenyetari lakini serikali yegacha ekagora ekuru ku compulsory accusation accusation eye ne process yekoirwa kwata ebuno bole mobo serikali netaite kubotumia si process yons cheta mwaka tujibesa mwagwa mare mama ngao usimwa guchibesa mwachkwegorama amare obono wabere bwa serikali neko betereli ko goroboremo serikali by any means neko betereli nya tutageti sonya tutaiti kunganya kurwabu ntu achakire tegenta kama obole mo once pino bwa serikali Sara obole mo bondo once no niga buna torega serikali abuna tore TV station niga serikali neba ukobeka buya na amadini minerals serikali yenyore na ga gold nere nsa ase nyombe yere obole mobo serikali yekuboira aiga se studio studio gobo ugoncho kaboira na baba bwa serikali erusia madini haya madini ando nsia sare boli bonto boli mubwa monto obo ko bwa serikali madini tari property ya monto ne bwana ya ngakirende tabaga patara rusi wale ile ni madini ama ile ni ya watu wenyewe tabaka soapstone negento turagende isiko na korigereria lakini nje iregeka liga na dirigo chakoba identified na koba classified na neri mori echi mineral chigase Kenya na a challenge na yarengo use challenge ro kera na rore policy paper ya serikali yeto yo musike his excellency Simba Arati igoro ya madini ayare atare tabaka a challenge ya beto neri na lige neri igori randete area na sana eye tutanyare kunganya babaro barusi gwo ba serikali reri libagariria so lige richiko likorosi kubono ne riri ochikotenena na ki oko mine osoko extract madini aya kurutabaka seita litumeke korosi end products era konye koreta revenue gusama pato ase county yeto na banta babaminto mauti otondi na abande bamate bafaidike kurwa sirigeneri ntotuara muna yabeire chinga kichietire omonto chogore kwareria agancho gukariga chongire ogora siringi 200 kurumate alright eka agancho gukari gaikire Mombasa kaonu gusiringi 2000 Auroche montoyo ile ngarosiri 1800 truzi 200 che transport orosiri 1600 oriana nirio montoyo tomate so a policy go ikerosi gwe na kiama mining ya okorwa na ki ofaida ki erato iranerie buna ntwe account ya kisi ne yakabere na ki erato iranerie buna ntu baria abakaji go sabanyene ba madini aya araseme gondo yeito as South Mogirango. I see. Anya ndriba ikagwe identify earlier enough wantu bataraba bange I'm sure wangechukua kitambo. Onye nege tukialigere tuwe. Kialigere tuke manyunga ene mineral bono. Ne mineral. Era chukoreta effect gete. Ne advantage. Anga male moga alia sege tare kerikere anene anga gari yetu na serikali. Right. Asante. Good morning, watching live from Saudia.
Evelyn Atuma nere no alime noyo Betty Valeria wote wasalimia sana wakili, tuko pamoja. Bumbali bagenda tutubwatia online ndo chenga mbaligiritie sana kipindi ekeiga kili chiko na wakili George Murarabwakuma mogenda kubwatia na kwa yugo bungaini igoro yamaremo matobole momonta maitobwaye bwika osama ite private tamanyide igoro ya community maite magana ya serikali muntu tali ko interested kolende na role kuboli ribolyo ga wakili ase SMS meeting ayenda kuchina rally boli okorwa chinsemo okay oh Sara munanibamba na wakili, nimejifunza now at age 46 kwamba kuna tofauti kubwa kwa mashamba ya serikali na community. Wow, huko andika jina yako. I wish ngoli kakwalenga wakili, si unaona sio mimi peke yangu. Yes, sio wewe peke yako. At age 46 mbona manyire etofauti eroga tyo buli mubwa serikali no buli mubwa community land nara igole korokwa ye message linga yagenda batina yeli ali kubolinga obuli mubwa serikali nkyo kanya wali rumonto agule to buli mubwa serikali then naende ya bibina badayo maucho kuirani ngego erantu baguru buli mubwa serikali mare ya serikali tariga ali kuborwa mare serikali asiri chikoriririe katiba eri nkoro ya uhuru ya Kenya president njabwate ribaga dio ko allocate amare so amare maya buli mubwa serikali to ikogora kuri serikali ya serikali gera ko allocate obule so abantu batumiete advantage eri chikerio bakaba allocated bakanyora amaremo naro abeta allocated boronge lakini naro abeta allocated bobe usaka ba allocated obule mubutabwente ko ba allocated origererio mu chobosongo no bwate pressure na sana ase chi amenities boze chibintu bya serikali bwende gokoro inkiya kogera amarema ya serikali iga aire tunabantu gete bagatumia lichigerie president bakanyocha allocation bakaira amaremaya bakabeke bintu byabo biri private ebitaigo faidisha ejami ebigo faidisha abantu aya ngwa na kwana bintu tumatinda gukorera usenkorero mo ancho murigereria na amaremaya serikali nare chinyanja chonsipi chindochi chonsipi ana amaremaya serikali nkinacherao tuarore chinga kichinde mutu na maiga togota una emeteye tusimegete eucalyptus gam turiye moringam tusimegete roje na turusi yange na roje Sara nchenaye na Brighton weka tumanye genta kama na chimita gete kuroje njiri chiao neche serikali buno buno serikali obotukuru kachinga kichinga bwaro kuna riparian areas bona nchenaje twasime kiremeteye aria sobore mo bobore chimite chikomi ko rwasoroje twasime kiremeto acha yeto no motori okine tuchwarie ba toni tori chinko osedi tunda ryayo ne avocado vegeto lakini asekene bole mubonde bwonse borange no roche osenyanja mubwe serikali wakili wait might have been wondering or someone has been wondering nacha emete erange na roche chimita gete why is the government forcing me nache mete ya nens megete roche kwane I now get it. Tumeza so much mulelia kwa bole chimita chiko chiko ende tofauti kwambatana ndoche kyo mboli same mboli standard mboli bwao no bwe serikali wakili chipare chinagotebi yene na bole mubwe serikali chi national park Masai Mara ne serikali ine bole mubwe serikali enyanje area Indian Ocean area the first plot eligeretie nyanja teri yao ine serikali Lake Victoria area eligeretie asa macha yao kuna bole mubwao bono bwe serikali amadini yana odebia ine serikali chi forest chi meja
chiro obuna Mau Forest Mau Forest. area teri community land Karura Forest community land chiria go chire classified na government land nchirateyo bole mu government land ukuru government boncho ke bobe private unless kere allocation we say due process yendo getu magete lakini asenge chuturigeri na ki abantu bagento comment kana population comment kana so we don't expect na serikali buna yagusi no serikali ne monto de bons bole mobonde bons na mente monto private bole mobonde bons na serikali bono ebugente kunyakua tali kunyakua etumieri chiko etura male mogete etogoria male mogete akwa ya male mogete comparison pare toro che pare na kia ya kire chinyomba ne chi yes na serikali ya mentire di bagario bole mubwaye so bantu batige kurira okorera ekero korera gusekero gutaka gutanga serikali gukora magenderero taye serikali yakore bira ko mento bole muburie bwata a factor ya production igere land so for the government gukora kende gionsi amente value to kisi we kemente chieka chiamalemo aya serikali watu gusi chichendo cha private chike na dia serikali yakore bintu gete right nkorenge kuiranire nara igotuma otumire riboria yakoroko Wilkista Onyancha agotebanga watu wa barabara walinibomolea nyumba yangu ya kuishi ilikuwa karibu na barabara wakili nianzie wapi nyumba ya hiyo komenya a very decent house yagoteba waliweka chini kwa sababu ya kutengeneza barabara is that right wakili na kwa muruka Wilkista alansa yu ngotebi egente tangani oko kora sorry nande asengora na nyumba onja tagoretwe lakini egente tangani oko kora etaito no bwate etaito yobure mo igi akabere kero bwate etaito etaito yao nkiego soma na obure mo bona kibo borengaine igi agatatu ogenda se office ya survey o ogore a survey map yeri eyo ekoro kya sobre mo bobo berete eyune ekoro kina eparanete to aya kuruga ga se survey no nyore na ndo bomanyi bo koro kina epareye na kiengani eko kwa nyore obogare bwe pareye na kiengani o compare ne map yobole mo bwao chi mutation ekroto ko gorobole mo useko to go transfer bole mo bonde bonsi ebinto amasakara na akorosi kwa kukwe mutation a mutation ne chi coordinate chie a size yobole mo bwao chi koro kinga ye parere nga ye kegingi kyobole mo bwao boigete na nga boruete ebigo korigere byonsi onyore na epareye ne kunetega soime yao no bwateli baga dio gotumia gesheria onyoro gwakanwa ge separe ya swata lakini go konyora na naye kwarenge akepara rekebisha umupako eserikali njako sabete osukie kere richi kongo tabarire na goikato eguribaga goiko eguribaga nche naye onya twagache ta separa tusukie notice separe tara chaka goeta there are so many things kene kyo ge okorwa bira gotumia chi procedure chiri na chi process take. All right, asante sana baba Wilkista. Na boko ronya ya renge para mono ntote bunga sichi para chietete sa zingine oli mubwa serikali mbororo bukugaria para kolende na boku bwate bana wakili agotebire endo wakili narege kwa Musa Omare Ngaya Matongo SDA bo Chiogembo Ikoba Road agoteba je wakili kare ekera malima renge aba okay kare ekera malima arenge ekera basabei bateta malimo gusi mbabegete chinchera korende abantu bachigitire mokoboria mwanyoro monto yo omonto yo libiri enchera arafu baorokia emabu ekworokia nganchera tete tiabo bono ngaitura nyoro boene wakili akoro kwa Musa Ongare alikire kegusi kingana hiyo
mapu eroro musa tari mapu emo eroyo kase historia bole mobonde bonse. Yes. So chimapu chiabere chigo chenchia muna male magenda tokonya ko atua. Onye mwegere ne paranja arengo nande getaite ko block igwa. Raise issue yo na survey genda survey. Nanda sobo okoba abango. Igongo ko recommended musana ligia mu advocate onde bwonse omo wakili orange naye. Na bago konye yuko konyora nineyo. Mbiroro muna abananchi bense ya Kenya. Asigetenare nimanyetega nindigereri n'aba Islamu aba Hindu n'abande lakini nche no mu Kristo ndatumie egebungu gege Kristo yahota n'abantu bane bagosira sogotamanya ekinga kichinyinge etogosira gose ntogwekonya asenje utatwara obumanyi onye nkwandetera area yao nche buno mu wakili nkorege ndo kokuna due diligence nche kichi map area yo tari map ye yabono yo kankorigereri igongo sabange uchi map no nche uchi maiga okay na botokomanya na ekene eparanja lenga nande eruborwe nchiro tari ayo mutangani go tari aye kwa waretre ri lalamekeri na abange chipara konyoro chia tichirwe lakini chia ruboirwe ekero chi map asenare chi map chionsipi chi miaka yons kurwe kero mokoloni arenge ntobwate a central registry ye chi map ere asakro kwa ruaraka map ya kirase noire map ya kirenga kinoire yugo kora wetraso monto bwato mumanyi mono aba advocate bunanje nabo togo acheke nando nyore solution yeringane. Asante sana Musa Kurochinse Chio Gembo na mene wakili nonye na makoli naro atichire awaneta gutichiro lakini atichire kwa yorange mabwe ekoro kinga ikoli ndia lakini wakili otabirenga chimapu ne chinyingo kuligireria mbakonyo nga maene likoli lindiaro gose pale ya rengo enyare ko bakego tichirwa. Tumsifu Yesu Kristo oyakoro kwa mokogoti na Mariamu oyekoro chinsemo cha agari nyabururu agotebanga niko ndani tobwatitiri chiko wakili. That's one of our very own okoro morobeli obwemisa. Asante sana makogoti no murugyogo Maria orochagoro kwa Joseph na Maria korwa sevu kwa bantu bolinya sanje tasante asoko bwata. Hello Sara na wakili George no mogoko monene kumanya igoro ya community and public land genderera gotumanyia mange buna omugusi na litora tware obomanyi oyakoro kwa Rogo Chris Kurochinse Mocha Bogisero Raganga era wakili ngambia mono asugutumanyia ali tutamanyetie. Asante sana gendera gutuma okobole kwao gendera gutuma comment yao egere onye bwati gose wakili anye akwira neliga ase studio. Ashley Ademola nere nigagoteba good morning team ensakia salimia wakili na enda gendere gotosemia ase obomanyi bwaye obuya onoyo mintalia okwene kyanga security ko tight muswati kabisa munyakeni. Asante sana baba aso kugendera gutubwate Kurochinse mo echo na ende pole aso musiba ogendrete tugusabirania okole oirane emirimo abo ngati ya mashabiki bali bagende tukubwate murubelyo bono mambia kurugega segeta seni Kendizi TV kero Sara ontita bagende tukubwate na wakili George Murara Bwakuma oyoromo advocate asensemo ya High Court ogochaga kirali tukoli Alamisi kolende ntura motwara ngachi wiki isato esechi sababu chiri no nayo manyetenga is a very busy man komotwara gaiga studio ne privilege otaka ni rakienda ko nyoro basemia gakinga yora nyoro yo abuna yaiga Ndizi TV umorobulyo ubwenza kya. Karibu sana wakili ogendere gontebia asali nebire igoro ya government land egertogendere gukwanira umurigereria government land tatabe na gosi ose tatabe chi county cheito ibere Kisi county na Nyamira na torigereria ase chinga kichiabere gesa twanyora to huru asense yetu ya Kenya kroto buna tokina abande baito twekire myaka 50 na ase okorigereria kroto arengo gotara so muchi bosongo twale korere biti na ase
toroche na ubono bole mobore bwa serikali lakini baada ya chinga kigete amale maya serikali ya keire paka yabero bakongo bono iga konyora serikali bako gutwara chi section gete urigere chi town chinde etobwate chi bus station chi bus park angibere isato yes lakini bosonge tobwate yoka nande jwa yamo eichorera nire congested aya torigererie ekiroko na Nairobi tobate ndikuna Uhuru Park abantu bakonda batimoka okonda Kisumu kore Kenyatta grounds abantu bakonda batimoka ogenda Mombasa orige mamangina grounds chiria asegeta maremo ari gokonda kirichonsa kore green garia park abantu batimoka taribuna no nyangu sintu abwatayo ayonsi naro lakini igari yetwe akarukurwa serikali akabaya bantu nyene so bono nkie serikali kusena kinche naye tokonya serikali oyobori musa nabori swali yago ne para monto chire bonchoire obukurumi obwaretire serikali tabwati amaremaya bose tutabwati amaremaya ayagotumeka ase uma usase umati usase aba nanchi sababu ya mayoka eragera bone serikali yonchoke erigi chinchira choko oikerania ama itaji aya bunege karokia abantu gutimokera abana gutimoka serikali goikana ande so yebe so mubuko ekore egora malemaya ekore gintu kurukunga comparison accusation ya malemaya etuare chinguru chobotenere bwa malemaya because oburemo onye bwarengo bwa serikali Sara akagwe allocation letter akago through chi process chonse elintu abwatari chikoria nkuru kwa Government Land Act Government Land Act wenga malemari ya serikali atenene serikali yes ine serikali Government Land Act bona tego tumeka seri chikoria bona bona tubata machika ya manya are aligned gose are no molengo we katibe Land Act Land Registration Act, Community Land Act, Environment and Land Court Act. Amarema ya gabekire ayo gotenenera maremo nera sirimari ya maremo kurwa sekatibe. So bone egente ko betereria asinga kiechi. Goikatoikera aseto kumanya na oburemo bwa kibinafsi mborobyobo. Oburemo bwa community mborobyobo. Oburemo bwa serikali mborobyobo. Mono asentuga gusi bole momboyo bono ndobwate bole momboyo serikali gokora bintu bibire bitatu ne twate abe park korosi kwa somo chibo songo serikali yo musike governor Simba usumo governor ndora abe mutwe wika serikali eira na se drawing board erengeri kugora amale mogete aira ni wase serikali otherwise as bona iga etobata big pressure on land to ira next stage to I'm talking about particular public amenities rigedo no nyagetari yeto ya Kisi Teaching and Referral Hospital as nyagetari chichi bato bole mo bakka kabisa se Kenya ne is one of them ngayirende to chikonyora sto chikobono gokora ebinto expansion to be kebinto bire bitatu oike to betererie moto astogochi serikali na ande gora malemari arange na Kisi Teaching and Referral comment gose egora yande isiko egora obole mo bonene isiko echikwagacha na ande bone nyagetari engao Alright, mbia mwana sana wakile karatoge ndrete igu mwanchu muliriria ogende tutume jumbe yao chatigere chideka ikomichoka enda wakile nete kumutigera isano nero mnyokokora ebintu byaye ekiagera nabwata mangana mange sana naro goteba ngari bolio wakili after ngakiki ekere administrator ancheirwe kurwa koti abagira abantu baye ubulimo oyo narugo Christ medio senko endradiramo batrende senge nchakuniro bulimo agoteba it's after how long administrator ancheirwe kurwa koti abagira abantu baye ubulimo Kranchirwe ngabono genda baga after how long yakwira umate court the succession process nto irorere enkwira nagaga wiki egocha
tuchikoirorera ya land na koirorera succession na succession erengete obubagi bw'oburimo ninche nkoiraneri ase obogare libori eryo lakini ase igorogoro ritang'ania kero administrator grant kerikia very issued ne court grant ekogoba issued igo mwanyorire mpaka mwaruete court yakarigerie ntwe kuguna distribution list na kimochi kobagana amaremaye woikamoire eni distribution list yeyu ever registered as lands ekero abere registered as lands land office land registrar na ande nkonyeira ni ari gocheko court ko check okore ntwe kuguna koringoria gonto ticket corona nekene eneri sakarari ya River Road neri sakarari ya Tarachambiri diaro setugurikaretwa usineri sakarari ruete court ya high court ya Kisii use chief magistrate court ya Kisii so chinga kiecho igo chikoba obwango bwino barimo kotaka koridi enibo ya nyagusira eyeni nandengira na nyuma omo advocate obwate nambe eri ya kibinafsi license yeito P105 na bagoko ra nana kyo korayo asichinga kichia bwango mono tari yonde bwansi okorogu George Morara ore street igabu oro mo advocate lakini mo advocate okorogu George Morara obwate license yere P105 nabonda akoirane ribori eryo nabonda agokonye okore application eryo ebintu byabo bibe bwango munyore obogabi bwamaremayo bwango asante ya arogo Chris Kororaganga korengi kwaigure ayo wakili gairane igoro asenge chinga kinebiro akini korange ngana ya succession bado wakili na mbono nimbwata 2 3 4 cases chamangana succession kabateri twengena wakili mwaigwete mwatagarrata mukayu kabisa buna kibegete I think nga igoro mchandole continuous all through timadi ntochitolgina ndelibaga ande torara kunake asenga just we speak abande bono igambaro batarayani nonye nyagusira asengencho ya succession yetakoretwe oyo sirire wakili sorry akonyoranga nero manyene obulimo lakini obulimo bombuli ase title ya nyagusiro oyo bono osirire taigeti kobaga bulimo obo no bulimo obo bubwate namba ya nginabia I don't know ya sokoro ya wherever korwa bulimo bono borobogima nonye mwateranete kienyeji succession ili takeire tera koruboronge I have those such cases bono gachigenderete na ni metro bwate ibere satoinye akiagera nchirororo asengenchi ya succession dochitolgina ende chingaki ende tora because engasito no kona go enlighten kisheria kikatiba umanyanki ugwenerete gukora sengencho muchando yo bado no gendrete mpaka bono igo bono balimo bwata muchando yengana ya succession mutamanyetie omonto ndo guliro buli musamwe ya wakili lakini bono yagureti taliere taitoererie taliae igera se sokoro buna twate yes bono sinyirukwa omugolio ye title deed omugolio yo angire komokora chibasa chae no yago threatening anko ninde na ndo bole mabona ayankwira ndi chibasa je but naoni tabwati namba ye title deed bono it's about succession bad the challenge naro nande naso gotamanya abantu bane bagusira singicho gotamanya ngira nasiringanirie yebuko oyo bwate challenge engeyo yo bole mubota rueta se original title nande buone rigwe na bongo ko aribaga o contact Sara o get in touch na inche tari beso gocha gochajikwa ya na bongo ko iraneria usina bongo okonya uko guide na kitokora another isolated cases Sara ekiga kongokia ose bunande gas station ya ndizi nande nda kembia mono sana bantu babire batatu baro twakonyire bambwatiri bandigiri ekamone kisagete kiaga mwabundusi ekena yambeterete nkagendie gari yane mpakororo gachinganyoro muchyoyo no gore nsaka ase nibo totebe obutakambware ngo muchyoyo nande batete gusumwa bawuru oboremo
asinge che problem nejo nabona tege tapo igenteke nabona abakorera right na baisaneka igo sababu yongo cha gosomiga igere tari na tosomi gosomi ya tokonye society yeto abantu mbatwara oborito bwamangana yeke katiba nege sheria so eye problem eyo na bonko nya handle an individual kera tari kero muntu what challenge eyo oyo what challenge eyo na boko get in touch na Sara kera nchomo nyene na nyago korege nteke mase TV eye ogwanchira na kwane na Ndizi TV nkori na tari gongi chetega okore biasara bya advertisement na kwe market na kintanya kurwere namba yane ekeron karanstega namba yane igo konyenyora gwetera se Ndizi TV ekerebeterere umuntu nataeto bokoreri bwao aiga piwali wakili gari maiga asengencho kurobo semia munabona abantu abange mu admitringa ebintu ne binge tutamanyeti kisheria kikatiba igoro ya malimo igobano mwancho muligereria wakili talima ineni ngana gosene biashara no anyane biashara gangaru ete namba ya ekare mwamanyora directly akine karobetereri ngano bwatu muchando yegenteke twakwanira maene ninganeti wakili oyo unanipigia abange sana babwate namba yane bakongakera batanga aki non connect na wakili na babere batatu igana araba connect igobano tubaisa gukira onye kubwate umuchando wakili saa yetu naona imekatika ekarotoga enderete igo nganchire ndakwana igoro ya Busongo Hospital amwancho muligereria tukomanyie nga korwa chitariki 13 cy'umutinyo buna cia beteiga weka chitariki 20 cy'umutinyo yo gatatu mbabwata bokoreri bwabusa asibakoringoria omuchando bwa maiso maita maiso na arokere gento maiso na arokorora orore simio roso monto gutumire mpesa mwakere mbia mono igobona karubwa tumuchando bwa maiso ikagaria senyagitari ya Busongo Hospital ngokarabale free optical consultation yani kerere free igemineti ngangwa bale amatuka magega gose nandeka rumorobelio yo elje bado wataendelea kulipia igakaro chikora daktari bono iga toliko rushilingi chiri bwibere chiri okorucha consultation igo nigere free of charge ngokora bale diagnosis and free checkup baigo nkorwali abale ngokora baro komana kwa maiso na baigo nkoko abale birore ekaro banyolero bwatu muchando na nabo gwakanira gwetera se kadi ya NHIF abaroki wabe skuru chechi secondary che serikali gose chabanto nyene abarabongo nyora barobo koreri gwetera se enso morobelio edu afya ekarababwate e unique number yabo ekorwa UPI ye number yabo rokiwa na barabongo nyora bali obo koreri gobona yerera goche Busongo Hospital nyora bokoreri bwa maisongo ruchitariki 13 buna chiachagete iga weka chitariki 20 to baisa gutugomagega buno rochigabwo ase TV yao wakili ngana yao iyo moeli ndo chinga wa time is up na yo mnyoko kore bintu bindu bituko mbia mono Sara na Brighton ne management ya Ndizi TV na rengon use na toilette ibaga diogo takeraba mama paswat ba minto abanyaruka ba minto abanyaruka baito the International Women's Day na renga na ibaga lyoko batakera amaya kurwa sende George morarabu akuma igonko batakera all the women in the house nkuba sabera nyasaye agendere kuba menta abasesenie abagate na andagendere kuba ba chinguru na afyengia aba mama basubati bonsi. I love you so much. Thank you so much, and we love you right back. Yuna mayato ganero metento bate happy Women's Day challenge tariki isano na isato chumatenyo yoiga ekero na inchina renge as gusangana basubati ba Kisi Women Prison aba mama bali baregaria banda bagotunga ronyakirario nkarora Pacifica no barenge maria abaregaria egere bareke bishwe mbali gari buna abantu ego baregaria egere banyariko bakoreke bisha chimba chabo egere beirane asetora. Asante sana asugutoganiria Yonsi Pio mwancho muligereria twarenge na wakili George Morara Bwakuma Koromausa and Company
gotoka igaso mochibo songa karotete komonyora na inderende nigare akorukuru ase ekigambiro kia High Court is advocate of the High Court na ratokora sanganera kira litukoria la miss nyasaye kara mwanchere atuanchere na timu ensakia agwanchere naye no mwancho murigereria na inderende ntumera na lituko ria la miss to wakangambia mono bali mwensi mwikira ni morobelio yo over a success toko bakira ngambia mono kegima mbranko na gotwero bukendumbaro kurende echo ne chibaraka ose ne visio botambe gotoko batara noyo minto Brighton Makoli olitwarengenera koro 12 mpaka kero chinsa wakilecha orantiga asinini kurende no ale right there abwate timoro bya senchera yobekirano oyo minto Joshua Auta nero ene kyabuna otobwatire otobekire boronge gabwa se TV HB chana Mariogi achire asenchera yobekirano to wakangambia mono tuaro boligereria borobya inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.